5 consejos básicos para encender una fogata. 1. Preparación del sitio. Elige un área despejada de materiales inflamables y protegida del viento. 2. Material de encendido. Recolecta papel, corteza seca, ramitas delgadas y astillas de madera. 3. Estructura del fuego. Construye una estructura en forma de tipi dejando espacio para encender el fuego y asegura la circulación de aire. 4. De encendido. Coloca el material de encendido en el centro y enciéndelo con cerillas o un encendedor. 5. Mantenimiento y seguridad. Agrega gradualmente ramas más grandes, mantén una reserva de leña cercana y supervisa constantemente el fuego. Apágalo completamente antes de irte. Recuerda siempre seguir las regulaciones locales y respetar el medio ambiente.